Dumelang hle metswalle ya rakgadi, ke ya le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng, ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Momojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le itukisitse, le se le atametse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile, mme ke a tshepa hore le ipolokile le apere hobane ho se ho bata metswalle ya ka. E se e le maria jwale. Metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa rona, rakgadi o tlo rapela, mme jwale ha re inamiseng dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha, re leboha poloko le paballo ya hao, re leboha mpho e kgolo ya bophelo ho tloha matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno. Mme Modimo wa rona re a o mema, re kopa o tlo be le rona ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana, mme ntate ya tshepahalang, re kopa hore re tle re utlwe se bolelang ke yona, mme re be re ithute haholo ho tswa ho yona. Ntate re tlohella tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kreste Mmoloki, ha ho be jwalo, amen. Amen. Metswalle ya rakgadi, jwale metswalle ya ka, ke na le potso letsatsing la kajeno, empa pele rakgadi a kena potsong ena ya batlang hore botsa yona, rakgadi o tlo re binela hore re tle re qale ditaba tsa rona ka mafolofolo. Ha ke re metswalle ya ka, ho jwalo. Jesu wa nthata enna, horialo mangolo, ba banyane ke ba hae, ba fokola o matla. Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, ki jwetswa lengolo. Amen. Metswalle ya rakgadi, re fumane lehlaso, mme jwale ditaba tsa rona di tlo tsamaya fela ka mafolofolo. Jwale metswalle ya ka, potso ya ka ke ena, ke kopa ho tseba hore na le na le dikgaitsedi, le na le bana ba bo lona, le na le bomme ba lona? Haebe ditaba tse jwalo di teng, bomme ba lona na ke ba le antshitseng fela? Bana ba bo lona na ke beo le tswetsweng le bona ka tlung fela, beo le antseng letswele le le leng? Potso ya ka hape ke hore na na kgaitsedi ya hao ke eo o antseng letswele le le leng le yena fela? Okay, ke tlo utlwa ho tswa ho lona na lona ha le arabela rakgadi le reng. Jwale metswalle ya ka, ke ile ka bala paleng e nngwe ka mona ka bukeng ya Mateo, kgaolo ya 12, e leng Mateo 12, temana ya 46, e leng 46 le tse latelang. Re tlo bala pale mono, pale ya Morena Jesu, hore na hantle Morena Jesu ena o reng ka ditaba tsena. Mme metswalle ya ka, yona taba ena, pale ena eo re tlo e bala tsatsing la kajeno, e neng e le pale ya Morena Jesu, ha ke se ke le botsitse dipotso tsena jwalo. Ho thwe bana ba bo Jesu le mmae. Jwale re atla re tla mona temaneng re bala temana e qalang ena e leng ya 46. Ho thwe ha Jesu a ntse a bua le matshwele, mmae le bana ba bo Jesu ba ne ba eme kantle. Ho thwe ha Jesu a ntse a bua le matshwele, mmae le bana ba bo Jesu ba ne ba eme kantle, ba batla ho bua le yena. Motho e mong a re ho yena, mmao le bana beno ke bana ba eme kantle, ba batla ho bua le wena. Empa Jesu a araba ya mmolellang a re, mme ke mang? Bana beso ke bo mang?
yaba o otlollela letsoho ho barutuwa ba hae o re, bonang, mme le bana beso ke bana. Mang kapa mang ya etsang thato ya ntate ya mahodimong ke yena eo e leng ngwaneso le kgaitsedi le mme. Pale ya rona re e badile ho tloha mane temaneng ya 46 ho fihlella ho 50 metswalle ya ka. Re balile ditemana tse ka bang tse 5. Re badile ditemana tse 5 ebe re badile pale ena ya Morena Jesu baratuwa e buang hore na hantle mme wa ka ke mang, bana beso ke bo mang, kgaitsedi ya ka ke mang, mme ke motho feng. Jwale he baratuwa ba ka, re a ithuta mona paleng ena ya Morena Jesu hore o re ha rabela motho enwa ya mmolellang hore hey Morena Jesu kapa hey abuti, mme wa hao le bana beno ke bana ka ntle ba batla ho bua le wena. O re ha rabela yena a araba motho enwa a mmolellang, o a mo botsa o re na ke mang, o re na mme ke mang, bana beso ke bo mang. Ho thwe ya ba otlollela letsoho ho barutuwa ba hae o re, bonang, mme le bana beso ke bana. Yaba o ba supela haufi o re ke bana. Ho thwe yaba o tswela pele Morena Jesu o re, mang kapa mang ya etsang thato ya ntate ya mahodimong ke yena eo e leng ngwaneso le kgaitsedi le mme. Re a di utlwa ditaba tsa pale ya Morena Jesu metswalle ya ka. O re mang kapa mang ya etsang thato ya ntate ya mahodimong ke yena eo e leng ngwaneso, kgaitsedi le mme. Jwale he metswalle ya ka, re ithutile hore ho tswa paleng ena ya letsatsi la kajeno, re ithutile hore re ke ra re mme wa ka ke yang a ntshitseng letswele fela. Re ke ra re ngwaneso ke eo ke antseng letswele le yena a le mong, ke yena ngwaneso fela. Kgaitsedi ya ka re ke ra re ke enwa eo ke antseng letswele le le leng ho mme a le mong le yena fela. E leng hore mang kapa mang ya etsang thato ya ntate ya mahodimong ke ngwaneso, ke kgaitsedi ebile ke mme. Mme ya etsang thato ya ntate ya mahodimong ke mme wa ka. Kgaitsedi a etsang thato ya ntate ya mahodimong ke kgaitsedi ya ka. Ngwaneso ya etsang thato ya ntate ya mahodimong ke ngwaneso. Le ha re sa anya letswele le le leng, letswele la mme a le mong, re sa dule ka ntlong e le nngwe, empa ha re etsa thato ya ntate Modimo, re etsa se ratwang ke ntate Modimo se tshwanang. Sena se re bana ba motho, hobane ntate wa rona o mong e leng ya mahodimong, e leng ntate Modimo ya mahodimong he metswalle ya ka. Jwale baratuwa ba ka, thuto ya rona e monate ya letsatsi la kajeno e re rutang hore bohle re ya amana ha fela re etsa thato ya ntate ya mahodimong, re bana ba motho. Thuto ya rona e fella mona baratuwa ba ka e monate ya letsatsi la kajeno. Ke kopa he re tle re tlo rapela, re inamiseng dihlooho tsa rona thapelong ha rakgadi a tlo rapela. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Re ithutile se molemo ho tswa ho yona Jehova, re ithutile bonngwe ho tswa paleng ya kajeno. Mme Modimo wa rona re kopa o re thuse, re tle re be bana ba tsebang hore enwa ya etsang thato ya ntate ya leng mahodimo ke yena ya leng wa lesaka leso. Ntate re a leboha, re kopa o re thuse ka dinako tsohle, re tle re be le bonngwe haholo ntate ya tshepahalang mosebetsing wa hao. Le ha re le ba banyane hakalo, empa re be batho ba holang ba na le bonngwe, ba tsebang hore bohle ba etsang thato ya ntate ya mahodimo ke bona bao e leng
ba lelapa la rona. Ntate re a leboha, re tlohela tsohle taolong ya hao jwale ho fihlella nako e tlang o ntse o re etelletse pele ka Kreste Morena, ha ho le jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi, ke a tshepa hore re ithutile ho tloha letsatsing la kajeno ditaba tse molemo tse re hahang. Baratuwa ba ka, rakgadi o sentse a re lebele letsatsi le hlonolofetseng ho fihlella re kopana hape. Le ipoloke, le apare, le ske la bapalla seraneng baratuwa ba ka. Re ske be ra nwa metsi a batang haholo hobane re tla tshwarwa ke sefuba. Baratuwa ba ka, rakgadi o sentse a re lebelle letsatsi le hlonolofetseng hobane yena o ntse etsa ba a le rata.